ensuite le marquage au sol et dirigez-vous rapidement vers l'issue la plus proche. Then, follow the illuminated markings on the floor and move rhythmically towards the nearest emergency exit. En cas de dépressurisation, un masque tombera devant vous. If there is a loss of cabin pressure, a mask will drop down in front of you. Tirez sur le masque, positionnez-le sur le visage, puis passez l'élastique derrière la tête. Pull down on the mask, position it over your face and slip the elastic band over your head. Assurez-vous que le masque soit bien ajusté avant d'aider vos enfants ou une personne en difficulté. Make sure your mask is securely adjusted before assisting your children or persons in need. Votre gilet de sauvetage peut se trouver sous votre siège ou bien sous la boudoir centrale. Your life jacket can be found under your seat or under the central armrest. Il s'enfile par l'encolure. Passez l'ensemble autour de votre taille. Et gonflez-le une fois sorti de l'avion en tirant sur le cordon rouge. S'il ne fonctionne pas, gonflez-le avec la bouche. Your life jacket should be put on over your head. Wrap the strap around your waist and inflate the jacket once you're inside the aircraft by pulling on the red cord. You can also inflate by blowing into the tube. Vous pouvez retrouver l'ensemble des consignes de sécurité dans la pochette du siège devant vous. You can find the entire list of safety instructions in the pocket of the seat in front of you. Des turbulences peuvent se produire. Lorsque la consigne s'allume, regagnez le siège le plus proche et attachez votre ceinture. La ceinture à la taille suffit. We may encounter turbulence. When the illuminating sign is switched on, please return to the nearest available seat and fasten your seat belt. Your lap belt will suffice. Respectez l'interdiction de fumer, y compris dans les toilettes, pour ne pas vous exposer à des poursuites. La mise en charge de la cigarette électronique est interdite. En cas de défaillance ou de perte d'appareil électronique, informez immédiatement le personnel de cabine et ne manipulez pas votre siège. We remind you that it's illegal to smoke on our airplane, including in the toilets. The charging of electronic cigarettes is also not permitted. In case of failure or loss of your electronic device, please alert the cabin crew before adjusting your seat to prevent damage to the device. Veuillez prendre garde aux chutes d'objets à l'ouverture des coffres à bagages. Please look at falling objects when opening the overhead storage compartments. Avant le décollage ou l'atterrissage, le dossier de votre siège doit être redressé. La tablette, le porte-gobelet, les repose-pieds rangés et les accoudoirs baissés. Quant au cache-hublot, ils doivent être relevés. Before take-off or landing, your seat back must be returned to the upright position. The tray table, cup holder and footrest must be stowed, and the armrest lowered. As for the window shades, they must be raised. Le personnel muni d'un badge rouge est garant de votre sécurité à bord. The crew member wearing a red badge is in charge of your safety on board. Nous vous remercions de votre attention. Thank you for your attention. Et vous souhaitons un agréable vol en notre compagnie. We wish you a pleasant flight with us.
préparez-vous pour le décollage. Mesdames et messieurs, nous vous prions de conserver votre ceinture attachée au-dessus de votre couverture jusqu'à l'extinction du signal lumineux et de la maintenir attachée pendant le vol si vous n'avez pas de vous déplacer. Nous vous rappelons que nos vols sont non-fumeurs et que pour des raisons de sécurité, fumer dans les toilettes est formellement interdit et dangereux. L'usage et la recharge de cigarettes électroniques sont interdits. Porter atteinte au fonctionnement des détecteurs de fumée est un délit passible de poursuite pénale, au même titre qu'un état d'ébriété est susceptible de mettre en cause la sécurité du vol. Nous vous informons également de l'interdiction de filmer ou photographier le personnel de bord. Merci. Ladies and gentlemen, please keep your seatbelt fastened over your blanket if you sorry until the warning light goes out, and keep it fastened during the flight if you don't have to move. We remind you that our flights are not smoking and that for safety reasons, smoking in the toilets is strictly prohibited and dangerous. Charging and use of the e-cigarette is prohibited. Tampering with smoke detector is an offense punishable by law, as well as being under the influence of alcohol, which could endanger the safety of the flight. We also inform you that filming or photographing by an attendant is prohibited.